IFM News. Lokal. Idol Joanne, please come in. Nakaawat, dagiti estudyante iti siyudad ti Batak iti school supplies, manipod iti lokal a gobyerno. Naibunong dagiti notebooks, ballpen, papel, art materials, adapay iti nga paris a sapatos, ken jogging pants. May kari nga amin nga estudyante iti siyudad ket manamnama, maipayan ti kastigagamit ken nang rugimeten ti distribution, sipod pay itay na pan alawas. Imo na nga imawat, dagiti dahi tito kada di sekundarya, ken na mismo adagiti opisyales ti siyudad iti napan nagibunong kadagiti ng duduma pagadalan. Sira ragsak dagiti estudyante kadagiti na ipaay kadakwada karaman dagiti naganak sa supay agatanginda. Kaligaguma na ti lokal a gobyerno masapasap amay kan dagiti estudyante iti school supplies ken daytoy programa ket naitultuloy manipod iti dati nga administrasyon. Suportado man ti Department of Education daytoy ganwa ti lokal a gobyerno. Sudga po na ang tultuloy ti panangkin na mayatda, ang laloy ti pagsaysayatan dagiti estudyante. Damagiti siyudad ti Batak, kadway 99.5 at Lawag, Idol John Agustin, Tatak, ORMN.